hira model ni Tripura hawo tabuk sikok akarjak tamui sikok akarjak hapang rok cheri kaisa bo kok thaisa bo samani kerei hasini mantri rokra phiaba tabuk sikok rok nok rok nogo habai khokmano karei motani bagai yafarmani mani jagani sudono rang khoglai tongmani salbrumni koktoma kasai tongo tai hekjanai mani janai rok no kobang ko gyasi solai tongbayo nukjak sijak lukurok bo o sikok khognai rok tai ke bo ungala khlai hai koktoma kasai payuka Bishalgor Rotonnogor ni Sri Sri Ram Thakur Seva Mondiro donation box ni rang khogitlanka tai mondirin tebo damni nangmani manipino bahino tlangi thangka srangsali horo Sri Sri Ram Thakur Seva Mondiro motai remung pai brahmon bahino nogo thangka ajorano sangrong salo motai rana phai ni rugo sikoro mondiro habai o donation box ni rang tai nangmani manipino khogitlang thangka nei o pati buno kitingi amsayo belaikeno ok urumuru unglaikha amsai lukoro kok silchaka o sikok rok bai kerengjak tongnai amsani no je phegi klai tongnai siklarok phegi tongnai siklarok borni phegjani mani pani ni rang kereni bagino omhai mani khogi mano nei borok kha khlaika police bohaino o phegjanai chajak siklarok no romoi sungkangkeno o sikok mani khogmani tai kamai tongmani abro srai semanai te manjaknai hinlai কালকে রাত্রে আমি পূজা দিয়ে গেছি বাইরে গেছি পরে এবারে আমি কালকে সকালে আয়া ঠাকুর ডাকামু আয়া দেখি তালাটা ব্যাঙ্গেলি হয়েছে আর ওই প্রণামী বাক্সটা ব্যাঙ্গেলি হয়েছে আর সিংহাসনের এই যে দরজাটা এটা খোলা রয়েছে আর চুরি হয়েছে আর পুষ্পতাল এখানে রেখেছি আর নকুল ডিব্বা রেখেছি আর একটা এই কাপড়টা এখানে নিয়ে আসছিল ঠাকুর মুড়া চক্রবর্তী।